Durante ne'e líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão hala'o vizita ba munisípiu sira hodi haree besik kondisaun povu sira. Nune'e iha biban ne'e fó apoiu mós nesesidade bázika ba kbiit-laek sira. Tanba ne'e mak laureadu Nobel da Paz José Ramos Horta husu ba líder nasionál sira atu buka tuir Kay Rala Xanana Gusmão. Ne'e duni ha'u hatete ba líder sira hotu-hotu. Ita buka ko'alia ho maun Xanana. Se líder balun ha'u la temi didi'ak nia naran. Hakat an to'o avó Nana Niuma. Hakat an to'o nia kantor. Dala ruma ita haluha tiha ita-nia pozisaun. Tanba pozisaun ne'e buat ida temporáriu. I uluk ha'u prezidente, ha'u bá vizita maun Xanana. Nia mai beibeik ha'u-nia kantor semana-semana la falta. Maibé dala ruma ha'u mai Niuma. Nia konvida ka la konvida, ha'u bá de'it Niuma. Ramos Horta mós husu ba ema hotu labele politiza asaun karidade ne'ebé Xanana halo ba povu kbiit-laek sira. Tanba asaun ne'e Xanana rasik mak hakarak, la'ós tanba polítika. Lae, lae. Ha'u bele hatete ne'e maun Xanana la politiza. Nia viajen ba Suai, ba Bobonaro, ba Bazartete ne'e la'ós politiza. Ne'e ha'u hatete kedas. Nia hakarak duni aproveita tempu nia livre para ajuda populasaun sira-ne'e. I populasaun sira-ne'e mak konvida nia bá. Hanesan foin daudaun ha'u bá ne'e, tanba sá? Señór Rui Lopes mak hatete ba ha'u, favór, povu ne'e tinan 20 ona la iha líder ida ke bá aldeia, suku ne'e. Iha liu tiha, iha munisípiu Covalima, maibé to'o Mape, Mape liu ba foho. Sa'e foho, tun foho, kareta perigozu loos. La iha líder ida ke bá iha ne'ebá. Taur Matan Ruak uluk bá nu'udar prezidente. Tanba nia bá suku hotu-hotu ona. Mas dezde nia tempu primeiru-ministru, depois tempu independénsia. Entaun, sira Rui Lopes hatete, i ema sira hakarak rona de'it ita. Lalika lori hahán mós la buat ida. Lori foto mós la buat ida. Sira hakarak rona ita, koñese ita. Haree de'it iha televizaun. Tanba ne'e mak ha'u bá. Antes ne'e líder karizmátiku ne'e hala'o asaun karidade ba munisípiu sira ne'ebé povu barak simu líder ne'e ho matan-been. Jimmy Fernandes, Clementino Maia, GMN.